Ibile Samoka a re bone ditlhogo. Tona wa India a etela madirelo a ditemane a DTCB jaaka mafatsho mabedi a dirisana mo thekisong ya ditemane. Lekgotla la SAKU le dumalana go dirisana mo go tsa itshireletso ya tsa lookwane le thekiso ya ditsalookaneng. Motabogi wa pele wa lobelo la 400 meters Karabo Sibanda boela mabale mme a le mokatisi. Sithi ke a ga kwa o tla renela tsa metshameko ga re ntse re tsweletse a mantle ba bile o ranela ka pua diatla o tshonga mogela a bo o di amogela pego ntlhare tona wa ditswa mong le kgotetso mme bogolo ke ne wendo o tlhalositse fa leeto la tona wa India me Drupadi Murmu kwa company ya ditemane ya Diamond Trading Company Botswana maabane le rifatsa le go tisa boeteledipele jwa lefatshe la Botswana mo kgwebong le phadisano e babalesegileng mo go tsa ditemane mme ebile seo se tisa tirisano ya mafatshe ka bobedi leeto le tla ka nako e mafatsho mabedi a dirisana mmogo tsa kgwebo ya ditemane jaaka lefatshe la India e le lengwe la mafatshe a magolo a rekang ditemane tsa Botswana jaaka e re lengwe ga o fetileng a bapadisana mo go tsa ditemane ka madi a ka tshwarang $436 million ke gore 6.4 billion pula o na le thata mothanka wa pega. Tona Kene Wendo o supile ha leeto le la tautona wa India le mo fa sebaka sa go iponela ka ha lehatshe la Botswana le tsamaisang kgwebo ya ditemane ka teng go simolla hela ka ha dithothiwang ka teng go ya ka ha dikalwang boleng ka teng go fita kwa legatong le jaanong ditabong di le mo seemong sa thekiso. A re lehatshe la India ke lengwe la Botswana a lebang e le molekane wa botlhokwa ha go ta mo thabollong ya mohama wa ditswammung. Madam President, we are pro-natural diamonds. We have embarked on a strong campaign of differentiation, of defense, and of bringing back value. Re simolotse ipapatso ya masheta go bapatsa ditemane tsa rona go di harologanya le tse dingwe ka tsone e le tsa tholego ke monokeng ya India mo go se e botlhokwa hela thata mme gape khamphane ya rona ya ODC e simolotse lenaneo le lešwa la thekiso ya ditemane le la akaretsang bagwebi go tswa India. Re dumela tirisano le tshwaragano ya rona e tla re bulela ditshono tsa dipeeletso le bothami mo mohameng wa ditswammung. Businesses, and as we said, we are partners in the diamond industry, and we look forward to our continued partnership to strengthen it, to unlock financing opportunities and share innovations that are associated with the industry. Dipuisano tsa leeto le di rurihaditse botsalano jwa mahatshe a e le jwa sennela ruri mme bobedi jo jwa supa ha ba na le tumelo e tetseng ya gore tshwaragano le tirisano ya mahatshe a e tla akaretsa dipeeletso tse dišwa thabollo ya dikitso le bothami mo mohameng wa ditswammung le kgotetso ka bophara. Fa re tswelela le tsa loeto la tautona wa India kwa Parliamentary jaaka na etetse motsamaisa dipuisano tsa Parliamentary re dithapelo ke o rapetse mme Murmu a re lefatshe leno le tshwanetse la dira ka thata go oketsa kemedi ya bomme le banana kwa Parliamentary gore e lekane le ya borre mme Murmu a re seo se botlhokwa thata segolobogolo ka lefatshe la Botswana e le la puso ya batho ka batho wa memokgatitswane wa bega. Parlamente ya lefatshe leno ya bolesome le boraro ena le mapalamente le masomamarataro le bosupa mme mo go bone 8.7% ke bomme palo e dirilweng ke bomme ba le barataro ba go balelwa le ba ba itlhophetsweng ba le bararo re ke o rapetse o tlhalositse fa seo se bakilwe ke mabaka a le mmalwa a akaretsa tsamaiso ya ditlhopho mo lefatsheng leno e beileng bomme le banana ka fa mosing. I agree, they should get 50%. But part of the challenges obviously have been the electoral system. Because we copied from both our colonial masters, Britain, and the first past the post system proves problematic when it comes to women representation, not just women but even youth. The IPU recently has lowered the age of youth to 40 from 45, and we only have I think less than about 5 those who can qualify as youth. But with the previous standard of 45, we could go up to maybe 23 MPs. I know. I think you decided to be a developed country within 2036. We also decided to be a part of the developed country. 2047.
Parlamenta ya lefatshe la India ke nngwe ya tse ditona e itsegang ka go direga sa puso ya batho ka batho e lolameng ebile e meletswa mathe ke mafatshe a mangwe. Mandated by the Constitution to legislate for the peace, order and good government of the country. But the Constitution also places an obligation on the executive to be answerable to Parliament. And so we provide oversight through committees. But we can learn a lot from India, which is the largest democracy and has made so many strides when it comes to parliamentary democracy. We do meet with Indian MPs at IPU, at Commonwealth, at Parliamentary Association, and other forums. Loeto la ga Tautona Murmu mono gae le le jale le botlhokwa thata mo go nonotsheng tirisano mmogo a lefatshe leno le la India a sa leng a simolola botsalano dingwaga di ka tshwara 60 tse di fetileng. Wa me Mokgatitswane, BTV News, Gaborone. Moeteledipele wa diphathi tsa kganetso kwa Parlamenteng re dumelang sa leshando a re puiso e tshwanetse ya tsibogela seemo sa botsogo ka go a kofa ha tsibogela pego ya ga Tautona Dumaboko ya tekodiso ya setšhaba ka mosupologo sa leshando a re puiso e tshwanetse ya tlakalano la go buisetsa badiri ba botsogo jaaka dingaka le baoki ba ba ileng majako go boela gae. Sengwe se re se tlhokang ke gore re bone gore re ngoka jang badiredi ba botsogo dingaka le baoki ba ba sietseng ko ntle ga lefatshe la Botswana mme sone seo se ka re thusa gore re simolola gape go nna le mo go tweng National Health Workforce Strategy re ira yang gore dingaka tse le bo mme kana borre ba baoki ba kgone go berekela ko dikgaolong tse di kgakala le metsesetoropo. Loeto la Tautona wa India me Drupadi Murmu la malatsi a mararo le tla kwa bokhutlong gompieno kwa moletlong wa dijo a neng a o diretswe ke Tautona Advocate Maboko bo Tautona ba babedi ba ne ba tswelela ka go itlama go tiisa botsalano jwa mafatshe a bone. Tautona Maboko o galeditse lefatshe la India maiteko a lone a go inola batho ba lone mo lehumeng le itsholelo ya lone e itshetletseng ke ikantse khumalo ka pego. Tautona Advocate Maboko o tshwaetse ka gore lefatshe la Botswana le ka ithuta go le gontsi mo katlegong ya lefatshe la India ya go ntsha didikadike tsa batho ba lone mo lehumeng le go tsaya malebela mo ditlhabololong tsa lone. We have a lot to learn from India about how to uplift from conditions of abject poverty huge sections of the population and extend to digital services, take the government to them in that manner. We have committed ourselves to working with your country to learn and to adopt the very best of practices, because our intention, our aim, is to know the best that is known in any setting, in any field. Lefatshe la India lone le itlamile go ema nokeng la Botswana mo mosepeleng wa lone wa go fetola itsholelo ka go le thusa mo mehameng e tshwana le ya dikitso tsa maranyane le go godisa kgwebisano. Programs help Botswana, its young people, and prepare for the industrial revolution. Infrastructure and financial institutions to Botswana's plan for road, rail, water supply networks. Re gontse jalo Tautona Boko a re makalana ditirelo tsa madi a tshwana le dibanka a itekanetse go ka nna le seabe mo thekong le thekiso ya ditemane jaaka mafatshe o mabedi a ntse a dirisanya thata mo mohameng wa ditemane. I call on Your Excellency to encourage Indian banks to explore a special area, a niche in the financial space, which is the financing of the purchase of diamonds. It presents a unique opportunity where
financial institutions would finance and extend lines of credit to these diamond cutting and polishing companies and jewelry manufacturers so that they have access to the product. Loeto le la ga Tautona Murmu le solofetse gore lungwelo la Botswana mo mehameng e farologaneng go rodisa itsholelo ya lone. Kikantse Khumalo, Botswana Television, Gaborone. Tautona wa India me Drupadi Murmu o tsere sebaka sa loeto la gagwe la malatsi a mabedi go bona sehikantswe sa dikgosi tse tharo. Ona patilwe ke tona wa ditswammo le kgotetso mme bogolo ke Newendo le tona wa tikologo le bojanala re Winter Molutsi. Me Murmu ona le mogatiro e tona e dirilweng ke kgama wa boraro sebele 1 bathoeng 1 ba ya go kopela Botswana tshireletso mo mmusong wa tlhaolele wa nako eo wa British South Africa. Loeto lo le ne la thusa Botswana go tsaya puso go sena dikgoreletsi. Mafatshe a Botswana le India tswa gakala a dirisanya ebile a tshwaragangwa ke puso ya batho ka batho e mafatshe mabedi a dumelang mo go yone. Mafatshe a Botswana le la China e kemiseditse go ema nokeng mo go tseleletseng maiteko a go tla ka methale e tsepameng ya papadi e ikaegileng ka tiriso ya megopolo e mešwa mo go nonetseng itsholelo ya mafatshe mabedi. Se se tlhalositswe maabane mo Gaborone ke tona papadi le tlhabololo dikgwebo re tiro ya yone ntsima jaaka mafatshe ao a na ipela dingwaga tse di 50 a ntse a bereka mmogo. Mojedi Mokibelo wa pega. Ngwaga ono mafatshe a Botswana le China a digira dingwaga tse di 50 a ntse a dirisanya mo go nonogileng go akaretswa tshwaragano e tile mo mehameng e tshwana ya maranyane botsogo le thuto magareng ga tse dingwe mo go ipeleleng kgatolopele e tona wa papadi le thabololo kgwebo o tlhalositse ga mafatshe o mabedi a tshwanetse go tiisa tirisano mmogo ya one mo mehameng e mengwe e tshwana ya papadi le dikitso tsa boranyane. Our 50th year friendship. Go ipelela dingwaga tse di 50 ke katlego e tona mo go bereke mmogo re le mafatshe. Re le lefatshe la Botswana re la amogetse go ta go dira kgwebo mo nogae go akaretsa le go bereka mmogo le bagwebi ba banana go tswa mo lefatsheng la Botswana. And builds value chain together. Mo go ipeleleng se lefatshe la China le itemile go nna le seabe se se utlwalang mo go tsa peeletso le boitseanape jwa tsa maranyane. While we are celebrating the 50th anniversary of our diplomatic ties, it is always important. Jaaka re ipela jaana go botlhokwa go itsa mothala mo dikategong tsa rona re le mafatshe o mabedi le go bona gore tselapedi ke eng go yeng pele mo tirisanong mmogo ya rona re le mafatshe a China le la Botswana. Of China and our bilateral relations and my foresee of our relations in the coming years. Our diplomatic ties as a fresh start to work together, stress our cooperations and explore new opportunities. Tirisano mmogo ya rona ke mmamma mmogo bereke mmogo mo go teng ka methale e mešwa mo go thaboleng setšhaba sa lefatshe leno. Development, grow both our economics and build an even closer Botswana-China partnership. Bagwebi ba China ba supile ga ba tla tswelela ka go thabola bontsi jwa matshelo mo nogae. This year marks 20 years of Botswana, of Huawei in Botswana. Ngwaga ono ke wa bo 20 re ntse re bereka mmogo le lefatshe la Botswana mo mohameng wa tiriso ya maranyane. Today, more than 82% of our 400 employees are local. And it is important that we forge this relationship. Go botlhokwa gore re bereke mmogo le go tiisa botsalano jwa rona le lefatshe la China mo go tsa kgwebo. Go ipela dingwaga tse di 50 go tshwa gape tirisano mmogo e masheta mo mehameng ya akaretsa ya dikago le thabololo ga mmogo le go atolosa kgwebo le papadi gareng ga mafatshe o mabedi. Mojedi Mokibelo, Botswana Television, Gaborone. Wa
moretso o santse o lebile dikgang tsa Botswana Television a re gatele pele baemedi ba lekgotla la SAKU ba dumalane go thusana le go rurifatsa hamhama wa thekiso ya lookwane o sireletsegile. Mokwaledi wa lephata la ditswammong le kgotetso re Pelaelo Khoe o tlhalositse fa go le botlhokwa go dibela le go somarela lookwane le mafatshe a SAKU a nang le lone bogolo jang go lebeletse matshosetsi a matshwenyego a diragalang kwa mafatsheng a nang le dintwa le dikgoberego mme se se kgoreletsa ditlhwatlhwa tsa lookwane le tshireletso ya lone. Mpokele boge wa bega. Lekgotla la SAKU le thamilwe kgangkgolo e le go itebaganya le meemmuso e tla tswelang mosola mafatshe a lekgotla leo. Maloko a lekgotla la SAKU ba monoga e go tla buisana ka metlhale e ka dirisiwang go rurifatsa fa kgaolo ya bone e sireletsegile mo mohameng wa lookwane. This sector has to keep pace with the evolving economic landscape of our region. Therefore, we need to constantly exchange ideas. Kindly recall that the Interstate Oil Committee is a body established by 5 SAKU member states, which are the Republic of Botswana, Namibia, and South Africa, and the kingdoms of Lesotho and Eswatini, to facilitate collaboration among member states on issues affecting the oil industry within the region. There is a need for member states to critically look at the strategies for ensuring security of supply of petroleum products, and this continues to be a subject of discussion. Ensuring the security of supply of petroleum products therefore remains a key milestone to be achieved by each member country and indeed as a collective. I wish to report that the government is progressing through our Ministry of Minerals and Energy the implementation of oil storage program to increase security of supply of petroleum products in Botswana. Re le fa lefatshe la SAKU le lebagano ke dikgwetlho botlhokwa gore lefatshe la Botswana le dire tsotlhe tse di maleba go dupa le go gana le bogodu jwa lookwane mo melolwaneng ya lone. The issue of illicit cross-border trade in fuel is a concern, and it's a concern for us as a country, especially due to our geographical location. We are located in the center of the SADC region, and this makes us a transit route to other markets, to and from other markets. There is a company that we was charged about over 500,000 pula, and the product was also confiscated and destroyed. Maloko a lekgotla la SAKU a itemogetse fa na le dikgwetlho ka go farologana mme ke ka moo go leng botlhokwa go kopana go buisana ka fa ba ka thusanang ka teng go tokafatsa tshireletso ya dikgwebo ya lookwane le go oketsa selekanyo sa lone mo mafatsheng a SAKU. Mpho ke leboge Botswana Television Gaborone. Banni kwa Maung ba kopile go thusana le go tshegetsana ka nako ya dibetso tsa tlholego. Kopo e dirilwe ke mothusa molaodi wa kgaolo ya Bokone Bophirima re Ramogaupi Gaborekwe kwa phuthegong ya kgotla kwa Nudisaneng kwa Maung. Komiti ya dibetso tsa tlholego ya kgaolo eo e ne e buisana le setšhaba go ipaakanyetsa ditlamorago di pehela mo pakeng eno ya dipula. Kgotla ya Nudisaneng e kwa botlhaba jwa toropo eo ya Bojanala ke nngwe ya dikgotla tse di amiwang bobe ke merwalela ngwaga le ngwaga. Maranyane Samakata wa bega. E re jaaka paka ya pula e simolotse, komiti ya dipetso tsa tlholego ya kgaolo ya Maung e malala a laotswe go netefatsa gore e boloka matshelo a batho le dithoto tsa bone fa merwalela e ka tlhagoga. Kgotla ya Nudisana mo Maung ke nngwe ya dikgotla tse di tshabelelwang thata ke merwalela ka e le mo mokgatlheng mme phuthego e tshwana le ye e fa banne sebaka sa go ipaakanya. Mahelo a rona a tshabelelwang ke merwalela a mantsi thata. Go botsao go teng go semboi go teng go makaku go temantu a kgona go wa a le mantsi o se nne go gona go tswa ke diphio a le mantsi ga o buile le mabopele go a tsile go assessa re bongwe a rare botsa dijo bo batla tante ta bo rinsa tante re ntsha le dijo ke dijo tse di tswa hela ha ile go gore go na dijo mo ke go twinga sekgowa replacement. Ke kgang ya komiti e leng gore re letsa gore le ba disaneng be le nna le yone e leng gore e tata e re thusa gone gore
re itse gore mo motseng go na le di-case tse di kae kana ke ha ka ha leng gore go tlhoka gore go ka changiwa. banni ba kgaolo e ya nyudisana ba setse ba nna ka letshogo fa paka ya pula e simolola mme ba kopa tharabololo ya sennela ruri. Na mantu a me a mararo a tsena metsi ote ke rata yote ngwana sekwele ha ya go sekwele phakela ke a mmelega ke a no tsena kana ke bukua ka ke ka mmelega ka montshetsa bonite ke bukua tota ga ke ya ke tsama ka thobane ha modimo re mo mathateng a matakala ka dibitsa tsa phologo di tsena yana ha metsi a khupuka ha go tswa dio tse di maswe mo tega ga di pleke tsonete motho ela o ipona a tsaya kolo ya ga ba bolela leselo thegela le gore la go tsenya bolwetse a ba tso go le tshela o pele ga jarata go a ba tswa tsama gangwe le gape paka ya pula e baka go anama ga bolwetse jwa malaria ka jalo banni ba rotloediwa go phepafatsa tikologo ya bone ka go tlhagola le go katela mahuti a ka emang metsi. Maranyane Samakata, BTV News, Maung. Wetso city ke aga kwa we mesentle go gonela tsa metshameko. Khudi ya mariga e tsiwe ke mmei wa yone ha ke go leboga o lebile sa boka go bo re dikgang tsa rena tsa nako eno ka matsatsele ko manontlhotlho a kalo motona wetso ke bua hela go te city ke aga kwa ke tshotse tsa metshameko dikgang tse tsa re morago ga go tsaya sebaka se selele a sa utlwa le mo mererong ya mabelo motabogi wa pele wa lebelo la 400 meters Karabo Sibanda o boetse babaleng mejanong atla ele mokatisi fa buisana le lekalang la metshameko la Botswana television mo ga borone mo tsatseng la maabane Sibanda o are o tsere tshwetso eo e le tsela nngwe ya go nna le sabe mo go tlhabololeng metshameko monogae a re utlwe ka ge molelekwa. Sibanda are morago na le kgobalo e neng ya montsha mo mereng ya mabelo ka lebaka le lelele le dikgwetlho tsa ditemogetseng ka nako ya go ele motabogi o bone go le botlhokwa go arogana le batshameki ba ba tswang ko tlase maitemogelo a gagwe go ba thusa go nna batshameki le batabogi ba popota. I have a passion of helping other people gore le bone especially kids ba ska ba heta dikgwetlho tse le re ke di hiti gona I'm a strength and conditioning coach. That's why hence swimming basketball, because you have to overall strengthen your body, right? Now, unfortunately, I have a horrible injury in the Achilles tendonitis. A lot of so especially the injury, you need a proper base management for us, especially small kids. A re moleto la go lelesha o sile go itebaganya le le malwa tse di ka thusang go aga batshameki ba maemo a kwa godimo. Strength and conditioning ke overall body physique ya ngwana. Compare things that bitswang plyometrics. The plyometrics that make sure di thusa go strengthen especially core ya ngwana le maoto a ga gona le ditse go ting di hip flexor. Ke these muscles that di hatse and then renal di calves, renal di Achilles tendonitis, renal di plantar fascia quarters. So you have to make sure you strengthen every single part ya mmele. Motabogi wa pele wa mabelo a 200 meters le 400 meters o tlhalositse fa mo nakong eno a le mo tseleng ya go dira dithuto tse di farologaneng tsa bokatisi. Ntse ke ya go sekolo, I'm on my level coaching, first level of coaching ke ne ke dirang right now. So far I've completed about 3 courses. Gona na tse ke di dirileng physical and outdoor events. Be ke dira le body anatomy, be ke dira le sports management, so ke sentse ke di heditse, and then be gona le coach level 1 ya world athlete. Sibanda yo tswang go thongwa jaaka mokatisi wa tsa go aga mata le go tsepamisa seemo sa mmele kana strength and conditioning coach ke stopa sa propellers o simolotse go tingwa mereng ya mabelo ka ngwaga 2014 go dikgaisanong tsa Africa Youth Games tse ne di tshwaretswe mono gae mme a fenya gauta mo lebelo la 400 meters e ntse le ka 2014 Sibanda o ne a fenya selefera go dikgaisanong tsa Youth Olympic Games e ntse le mo lebelo le la 400 meters ka 2015 Sibanda a dira diaba a fenya gauta le pedi mo lebelo la 400 meters le la neelano la 4x400 meters mo dikgaisanong tsa Africa Youth Championships tse ne di tshwaretswe ko Ethiopia. La bofelo Sibanda a tsaya karolo mo mabelong a boditšhaba tse ka ngwaga 2018 go dikgaisanong tsa mafatshe a selekane tse ne di tshwaretswe ko Australia mme a fetsa mo maemong a lesome le bobedi mo lebelo la 400 meters morago ga mo motabogi a simolola go tshwengwa ke dikgobalo. Kagiso Molelekwa, BTV Sport, Gaborone.
Mejarong for le batsedingwe mo katisi wa setlhopha sa setšhaba sa motshameko wa dibaesekele Jeremiah Kokwani a re le fa ba na le sebaka ba sa tsenele dikgaisano tse dikgolwane tsa Confederation of African Cycling Road Race Championships ba itlhokoditse sentle ebile o dumela fa setlhopha seo sa gagwe se tla dira sentle kwa dikgaisanong tseo tse di tla simololang kgwedi eno e le 19 kwa lehatsheng la Kenya. Tshepo ke himile o rulagantse pego. Kokwani o tsweletsa a tlhalosa fa ikatiso ya bone a beke tse pedi e tla fa setlhopha seo sebaka sa go ikatisa ba le mmogo segolo jang ka dikgaisano tsa monogae tsa ditlhopha tsa dibaesekele le tsa lekgotla la Botswana Cycle Association PCA di wetse tlase ka lebaka la letlhoko la madi. We know that it's always very competitive in the continent. Re a itse gore dikgaisano tse di kgolwang di mashetla ka go tla bapagami ba tlhwatlhwa lefatshe ka bophara. Se ke sebaka sa gore bapagami ba monogae ba godise tshameko ya bone gore e nne ya maemo a kwa godimo. To more of a continental riding and to develop them into the world stage of cycling. Setlhopha seo sa setšhaba se se akaretsang se segolwane le sa bommotlana se tla dirisa dikgaisano tse go ipaakanyetsa tse di kgolwane tsa mafatshefatshe tse lekgotla la Botswana Cycling Association le ikaelelang go di tsenelela ka bontsi go yeng pele. We are hopeful that our riders will mostly re dumela gore bapagami ba monogae ba tla dira sentle segolo jang ba ba na le maitemogelo a dikgaisano tsa selebegose. They can really achieve our top 10 and our landscape mo Botswana is relatively. Ditsela tsa rona mo lefatsheng leno di tlamaletse mme kwa re yang go gaisana teng go na le dithotobolo fela dira ka gotle go ba tlhokoletsa seo. We have to do high intensity training. This route is CBD here, it's more technical. Tsela ya CBD e ruta botsipa jwa go tšhika gape e thusa go nna bofefe mo tseleng e tlhamaletseng. Gape re ntse re dira mabelo a malele go thusa gore re se ra la. The weekend, yeah, that helps with our insurance. I'd say I'm quite prepared because we've been doing intense workouts like riding, and I recently just came back from Joburg, and it was difficult because of the uphills. I think I should work more on intervals on my sprints and how to keep a pace for a while, how to keep my pace. Setlhopha seo se sa akaretsang bapagami ba dibaesekele ba le barataro se tla emela ka Sontaga go ya go tsenela dikgaisano tsa Confederation of African Cycling Road Race Championships e tla simololang kgwedi eno e le 11 go fitlha le 23 ko Kenya. Re sa le fo setlhopha sa bapagami ba ba botlana se sa agileng ka bapagami ba le bane se tla emela kgwedi ya Sedimonthole e le garataro go ya go tsenela dikgaisano tsa African Youth Games tse di tla simololang kgwedi eo e le 10 go fitlha e le 20 ko Angola. Tshepo ke himile PTV Sport Gaborone. Me motsora wa tshoka gore ya lotsa nako eno re ke di gonetse tse dingwe tse di tla latelang ke tsa nako ya bobedi. Thulaganyo ya Botswana Connect e tla bokhutlong a re pele ke go laela ke lemoge ke be ke lemoge kgaitsedi ake a mantle Mary Babile yona a dira tiro ka bonokopila go ranolela dikgantse ka puo ya diatla o lebile sa moka bo eme sentle go tsweledisa a ntsa garela ditirelo tsa tsatsile go fitlhela re kopana gape modimo a nelo ena. And yet we stand at the threshold of a new era that promises prosperity,